بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taala añáre aram raikké. Acá gorír Rohingya zati murubbi ókkol, alem ulama ókkol, mastor ókkol, lidar ókkol, yut ókkol, onora beggún bála asó. Allah taala onora beggúnore afot bala musibottú hefazot gorouk, amin. Te hás gorí aziya ekkán zatire 14 tarík januarir modde 2024 zatire kissú hotábattára hoibolla buli házir óiyi. Acá gorír onora fúniyore yíanore gor fikir goríba buli. Foila nomboror modde Bangladecór faáñr sombonde kissú hotábattára hoiyúm. Bangladecór modde añára rifuji hísafe giyí, añárare sorkare modot gorér, sikiuriti der, Rohingyar zorurot inore fura gorér. Bangladecór lak lak cúkuriya, alhamdulillah. Aziya añára nizor dec hárai, nizor zobin hárai baade mozlum boniyore, tarfalor tole góliyore, aziya 5-6 bosór, 7 bosór furar gaide. Aij foijjonto añára kotala kotilittún, añárar zatiye kunakunittún, éilla buraittún, dalalittún, gulami zindigittún aijjó firi nuaiyér, éilla musibotot foredde thaimot uddá. Bosór ki bosór kemfo furai der, bosór ki bosór manúic zonore madhar gorér. Toi zará madhar gorór, tuáñrare yar ageyó ekbar hoilam, tuáñrar thaim las óiye, yián kiliyar gorí hoilam kiyá, manúic uba hótom óibor dolil zibá zalemi goré, zibá zalem bon. Te tuáñra zará zalem boinno, ARSA ó otóba oinno kiyó, ze ARSAye manúicore kotol gorór, ARSAr sáñt dór, tuáñra ar bicí thaim nái, tuáñrar thaim asoror céc ói giyói. Tuáñrare olfo accíl de, iíno tuáñrare las hótom goríbou koume, incáallah. Yiánor modde tuáñrare hótom goríbou de yián, incáallah, kiyólla hoóir, tuáñrar hamottún, tuáñrar hazo hormottún koume zan basai nofarér, koume woton hárai félai, koume elóm fori nofarér, koume nizor zanor honó sikiuriti, honó maiyafuaindór fordar sikiuriti nái. Tuáñra Feruainnaye ziín goittó, Abu Jahailla ziín goittó, híin tuáñrar bútore asé de hétolla, tuáñrar bútore dahá zar de hétolla. Yiánor modde tuáñra zalem ókkol hótom óiba de yiánor modde incáallah hoiyí. Aziya guruf baindó, tuáñra zatire basaibá hoi, zatire difens gorí rait loi diba hoi, aij foijjonto maror. Goto hailla 13 tarikot ezzon maijjó, foila guli mari maijjó de maijjó, yá baade félaiyóre súri maijjó, yá baade goru zogorai de fán goríyore zora diyóre maijjó. Iínor hísab kitab fottí uggúa tuáñra kún goijjó de, iínor hísab kitab guzori giyé de thaimot goijjó de, iínor hísab kitab loiyúm tuáñrattú. Yá maijjó de, iínor hísab kitab loiyúm. Tuáñrattún kesasor bodola tuáñrattún kesas loiyúm. Añára Kurani kanun loiyóre, Kurani kanun loiyóre, Kurani ain loiyóre de asé tuáñrare iínor faisalat zai. Kiyá Allaye añárare kiyamotor maçor modde dóri nofaré fán. Tuáñra eén mone nogoijjó, tuáñra zulúm goríyore koum ibáre mithái félai faribá, zulúm goríyore tuáñrar fokké gorí félai faribá, zulúm goríyore koumore dhoorot félai di faribá, híyan mone nogoijjó. Ijjot doinnaye Allah, beijjot gorí fare de Allah. Ziyán gorí fare, yían Allah gorí fare de. Hodin emtahan. Zalem ókkolore hodún Allah taala thaim di saá de, honó firi aibó ni. Tuáñrar zedún tuáñrar maincé, tuáñra koumottún kúni, koumoré kúni goijjó, koumottún thiañ foicá loiyó, koumoré zedún koumor maiyafuain nuksan goijjó, zedún morotfuain bidecór modé asé, tarár bibiyain eçé accíl, kemfor modé tarár bibiyaindóre zedún tuáñra hát diyó, hín ekkán ekkán hísab kitab loiyúm, zeto bála ói zaiba ói zagói, zará goijjó, tarár bisar ín eddin eddin tuliyúm, eddinor din goijjúm añára. Tuáñráre añára honódin sári nodi. Tuáñra zeto bed dóriba dóro, zeto tuáñra ARSA-ye zeto zulúm goríyor, yátoba oinno kiyé goró. Zará zulum gorór, tuáñrár thaim céc ói giyói. Tuáñrár thaim ar nái. Tuáñra ze honókkán zagar modé cékoctho hóor baade tuáñra honókkánor modé saksés noór, honókkánor modé tuáñra ujáth no háiyoré basi farodde héinla zaga nái, tuáñra zulúmor dara. Tuáñrár thaim céc. Ebaror modé tuáñráre einla ekcén loiyúm, ze ekcén koumor bútore endilla zalem uçí aiyé dé, hítara dhoora fán, hítara báfi za fán, hítara zibonoto zalemgiri nogoré fán. Tuáñra hótom óiba dé yián dolil ó. Kuran edde hádis mozin, Allah edde Allah nobiye hoiyé mozin, zalem ókkol, ze manúic uba hótom óibor dolil, manúic de asé zalem boni zagói. Ziyán Allaye mana goijjé, híyanor ulla sole. Kotala kotuli, kúnakuni, zena, sandabazi, ziín insánor hélaf, insánolla nuksan ó, muúmen ókkolólla nuksan ó, héndilla ham tuáñrár bútore házar fúrai giyé goi, cót baade házar fúrai giyé goi. Tuáñrár thaim céc. Yá baade ar kissú zará gurúp gorór, ze óibo añára yó zará gurúp gorír, añára cúrur modé koumoré foóila cúrut gurúp zuron dibocór modé Allah edde Allah Rosúlor nam dóriyoré yiánor modé de asé añára sóiyi din Islamolla goijjúm hoi wada hát goríyoré gorí, forottú zaiyóre koumoré kuna nozore sai. Inor hókkor abas dedde óile inoré kuna nozore sai. Koumottún loi súlai hái, siri fáçi hái háiyoré koumoré nuksan gorát e foijjonto asé. Éilla hodin koumor bútore fáltu ókkol asé. Tuáñráre yó húciyari didde, tuáñra koumottún sandabazi gorí koumor fothu besi, koumoré nuksan gorí ar hái nofaribá. Ar zará der, taráre tuáñra aró thátta mazak goríyoré tec maror. Añára kissú ei edinna kemfó fuijjé de yíanor modé kissú modot sodot Ruáingar murubbi ókkole kissú modot sodot goittó giyé de yíanor modé. Zedún tec maror, nize di nofaror de nofaror, nize noódor, nize koumottú loi hóoro, tóile toó tuáñra yíanor modé tec maror. Ruáinga koumor mosola tuáñra endilla mone nogoijjó, tuáñra zalemgiri goríyoré koum inoré mozbur gorí felaiyóre, tuáñra koumoré gulam banaiyóre, tuáñrar mosola, tuáñra ziyán zorurot yíanoré fura gorí faribá héilla mone nogoijjó. Ruáinga koumottún akol demak Allaye loi noféle. Manúic uggúa modot goittó gile agottú manúic íbar dhor, íbar bútor, íbar foranor sikiuriti tuwa foré. Ruáinga koumor bútore zudi modot goittó gile, fáltu gurúp ókkol, tuáñra dui zoinna, tin zoinna, 10 zoinna, fañs zoinna, héndilla sandabazi gorói ókkol. Íine manúic uúnoré ze íba organaizecon ók, yátoba NGO ók, yátoba honóggua ei foicáwala manúic ók, modot goittó gile agottú nizor zanor sikiuriti tuwa foré. Ze koumoré modot goittó zar, koum híbar, íbar bútottu uçíyoré inoré siri fáçi hái feledde tollai. De tuáñrar thaim céc, tuáñra ar gorí nofaribá. Zeto dórforaibá dórforó, tuáñra dórforai dórforai, tuáñra duniyair modé tuáñrar moot óibo, tuáñrar fáltugiri, tuáñrar sandabazigiri, tuáñra bóñddi bóñddi koumottú thiañ loi, bidecóttu thiañ lor, untú lor, eéngorí bóñddi. Yián goijjúm, uán goijjúm, yián gorí diyum, yián loi diyum, yián einla einla hoi bóñddi bóñddi thiañ loi tuáñrar thaim ar íba nái. Koumoré ar dúka di nofaribá, koumor thaim. Tuáñra dúka dóde thaim yián céc óiye. Ruáinga koum, Ruáinga zati báiyain, onorá húciyar ó, gulami zindigi nogoró, azadi zindigir modé tuáñra zibon haçaibólla bóliyoré cectha goró. Añára gulami koum no, añárar ekkán decó asé, añárar ekkán zobinó asé, añárar ekkán namó asé. Añára Islam dórmo mani, añára Islam dórmor bútore. Aziya añárar bútore fitnabas ókkol, sandabas ókkol, dúkabas ókkol uçíyoré koumoré nuksanit félai diyé de yíanot. Aziya e Ruáingga koum foñto foñto gorí felaiyó. E tuáñrar dúkabazi dara. Dúkabazi yián loiyóre ar koumoré dúkabazi gorí ar hái no faribá. Ruáingga koumottún háiyoré tuáñra hoddúr ói faijjó. Tuáñra yó dorbodor ói giyó goi. Kiyé kiyé WhatsApp-or kuna sibi sibiyoré koumoré galali goríbo, dedde ítareyó galali goríbo, koumottú sulai hadde ítareyó galali goríbo. Iín koumor ham gorá noó. Iín óilde fitnabas ókkol. Munafek ókkole bibínno dóronor báhana dóriyoré, bibínno dóronor falan ókkol loiyoré koumoré dúka di félaiyé. Ar koumoré dúka diboré nái, diyó nofaribár. Añára zati etó bekuf ói nozaigói dé, tuáñrar dúkabazottú basibór honó elóm nái, basibór honó rasta nái, héndilla mone nogoijjó, Ruáingga zati etó bekuf ói nozagói. Hoto dhoilla báhana di guruf ókkol gorór. Toi aññí, yián óilde añár foóila first message. Arekkán message or modé ar kissú hotá tará hoiyúm. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añár yián dui nombor message. Toi hás gorí zatiré hotá hoitám saidde. Añára aziya Arkanottú zaiyoré añáráttu ki fikir zikir gorá forer? Aziya añáráttun hon hálotot añáráttu átiyar dóra foredde thaimor modé átiyar loi añárár zobin añáráttu luwa foredde thaimot añára fitnat fori giyói, iín óilde Bormar sorkaror sail, Bormar hókumotor sail. Uggúa maincóre ducmoni gorá forer, nize zane no mari, nize mari no faille, thiañ di, yátoba honó plan gorí, bálair plan dai, héilla gorí mara. Bormaye añáráre bibínno dóronor rasta ektiyar gorí añáráre foñto foñto gorí félaiye. Añárar koumor bútore taráre sáñt diyé dé héilla maincór dara, héilla guruf ókkolor dara. Aziya Mog bagi, aziya uiththé dé hotókkalor, ho bosór óiye. Aziya tará tarár koumoré, tará security añárar koumolla añára clear goijjúm, añára diyúm engoi, tará dhíkelar di hoi farer. Aziya añára Ruáingga koumor party ókkol fitnar modé ek báiyor fisali ek bái, ek gurufór fisali ek guruf, íbar supporteroré dóri loizai mari féler, ubáre dóri mari féler, e hálotot ói giyói. Aziya Mog bagi aite aite aziya gírar hañsat foijjonto aigiyói, Ruáinggar party ókkolottu honó hóbor nái, uda fitna, uda Ruáinggattú kibáfe loi faijjum, Ruáinggare kibáfe dúka di faijjum. Te añára aiyó yián nogorí, añára ettefak ór ai, fitnar modé nosai. Dúkabas ókkolor hotár uore añára nozaiyóre, dúkabas ókkolor hotáre nofúniyóre. Añára hátiyar dóijji dé zará, añára ettefak óiyoré, Arkanor mosola yián añáráttu hól goríbolla bóliyoré, añárálla foros óiye, wajib óiye. Zodi añára zodi ehónor thaimot zodi añára zobinoré zodi hásel gorí nofarí dé óile, añárar raitoré zodi añára hátiyar dóriyaye zodi loi nofarí dé óile, anewala nosol kiyamot foijjonto loi di nofaribá. Fitnat zaibói. Añárar uore kissú emtahán soler, yiánor modé emtahán, yiánor modé añára óite fare yián Allaró emtahán óit fare, óite fare añárar uore kissú añárar iman mozbut noónor dara óite fare. Ziyánor dara óibo kin Allaye fare dé, Allah gorí fare dé. Te añára yián Allar uore towajjo óiyoré, Allar uore, Allah pak zator uore biccác rakíyoré, Allar pak zatoré dhoraiyóre, nizor koumor ziyán hók, ziyán rait asé, yiánoré añára kibáfe loi faijjum, añára joldittu joldi faisala loile añárar rait incáallah faiyum, yiánor modé honó cók cóba sára. Aziya añárar zobin zaga bazaga Mog bagiye Bormar hókumote zaga bazaga tará kobza gorí félaiye, Ruáingga koum gúmot táigiyói. Bangladecór zobinor modé asé dé ítara inju sóri loi fori giyói, fonná foijjé dé ítara, moloi ókkol ziín asé ín modorosa loi edde sañdabazi loi fori giyói. Mastor ókkol inju loi fori giyói, ar kissú manúic zena loi fori táikke, ar kissú manúic dalali loi fori táikke. Báiye ki di bát háiye, hín zaga bozaga zeçé zikká zana foré, híkka zanaibolla ikká yó hodin boi dé. Yían te targán te yó buzédde, yían talla dhoóñr mosola, dhoóñr ekkán tar lafor ham héinla mone gorír. Te añára híkka nosai, añára ziyán Arkanor mosola asé, añára yían hól goríbolla añára zoldittú zoldi naloiyóre añárar zobine añáráre dhaker, añárar zobine añárálla entezar gorér. Añárar zobine añárálla bóliyoré tirác óiyoré boi táikke. Zoldittú zoldi añárar rokto, añárar maa boináindóre goijjé dé bolatkar, añárar maa boináindóre córom zagattú súri golai di siri félaiyé dé, ínor ekcen. Añára zoldittú zoldi hátiyar dóriya gurufottún zoldittú zoldi lonnán foros edde wajib óiye, añára zoldittú zoldi yíanor toiyari gorí félai. Zodi añára yían nogorí dóile, kal kiyamotor maçor modde Allaré ki juab dim? Añára yó to munafikor listit uçí zaiyum. Añára fitnar modde nozai báiyain, añára yíanot zai. Ar zará Ruáingga koumoré aij foijjonto maribólla plan goró, tuáñrar thaim céc ói giyói. Tuáñra híkka nozo, tuáñra mootor foñtór thaimor modde Ruáingga koumoré mariyóre Ruáingga koumoré one hótom gorí nofaribá. Ruáingga koum ín raitiya yó dhoórot, dinot ó dhoórot, ikká ó dhoórot. Ar Arkanor modde zará Ruáingga ókkol asó, onorá zettór larái óibok, zettór mosibot aibók, onorá dec sáriyoré nozaiyógoi, onorá háito loite ekká ekki óile incáallah aññí onoráre di zaiyum, ehón diyó zair. Aññí onoráre sói loito loi, mani onorá fet fali fare dé dur, uáicca mora noforé dé dur, incáallah aññí onorá zará Arkanot asó, onoráre di zaiyum, onorá dec sári nozaiyógoi. Onoráre añára lagai di, oinno kiyé aiyók ba noaiyók, aññí incáallah onoráre lagai di sai notáikkúm, aññí sáñte sáñte añár sina onorár muúntu házir óibo. Onorá boddac goró, onorá zobin sári diyoré onorá nozaiyógoi. Zodi onorá zobin sári di zoórgoi dé óile, baki yar agor Ruáinggaye ziín zobinoré félai di giyói, ínor hálot hoilla óiye. Bad baki asó dé onorá zati ziín asó, íno zodi zobinoré eri diyoré aái zorgoi dé óile, onorár bíça zaga zobin, iínor hálot ó zool boni zaibogói. Híyan nogoijjé onoráttun ziín zorurot lage. Onoráttun jan basaibór zorurot, incáallah ói zaibogói. Onoráttun háiddo wagaira iín ó ói zaibogói. Onorá meérbani gorí zobinottún zaibollá honikka cesta nogoríba. Zedún háiddo lage, ziín lage, incáallah aññí di aiccúm. Aññí ehóno dibollá toiyar ó diró, kintu didde thaimor modde doiyaye jiníc yíanoré gáli goré, fissá bafe. Otóba noóile sóiyi foóñse dé héinla manúic nofai, baár zagat failé baár zagat nofai. Hétolla jiníc iín onorá zaga bozaga foóñsaite deri ói zagói dé. Aññí ehóno hoóir onoráre, aññí ehón diró, di aiccúm, incáallah diyat tákiyum. Meérbani gorí onorá zobinoré sári diyoré nozaiyó. Acá gorí onorá zobin sári diyoré nozaibá bóli, nodhoraibá bóli, hímmotoré nuáraibá bóli. Tuáñra zanor sikiuriti tuáñráre maribár agottún añáráre mara foribó. Añára lagai di sai notáikkúm. Meérbani gorí onorá zobinoré eri diyoré nozaibár. Ar Bangladecór modde zará Ruáingga zati, alem ulama ókkol, mastor ókkol, zará murubbi ókkol asó, onorá zebáfe lagai di sai táikko, zebáfe onorá zar feçollá te te duñror, fura ekkán koumor pawarollá onorá nobáfor, onorá kal kiyamotor maçor modde juab di nofaribá Allaré. Onorá zar zar sipuare loi ze zar zar souri loi te te zebáfe fori táikko, iín onorá ekkán uddá juab di nofaribá. Meérbani gorí onorá e halotottú firiyoré Arkanor hátiyar dóribar rasta ibár modde onorá zoldittú zoldi lamibár toiyari goró. Zodi nogoró dé óile Ruáingga koum asé dé iínok Arkanor zobinor modde furai félaibó. Meérbani gorí onorá zoldittú zoldi firi aizogói. Ar Ruáingga ókkol zará Arkanot asó, onorá ar nodhoraiyó, dhoraibór thaim nái. Filistinor abostá só, eéngorí moijjé dé uddá tará zobinoré sári di nozagói, Allaye taráre basai loiyé. Añára Ruáingga zatiré yó Allaye incáallah basai loibó. Toi acá gorír zati ókkol eddúr óile buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yián añár 3 lombor part. Ziyán Bangladecór modé añárar fuain cúainde thiañ foicá loór, endilla zodi kiliyar onorá dokument di faródde óile, onorá aiyóre añár hañsé do, añár hañsé keéngoillé foóñsibó de yían onorá zatiye zano. Añárar forom fil ap goijjá fuainde héndilla thiañ foicá loiyé de óile, aññí fura bisar goríyo zaiyum, onorár hóti furon di zaiyum. Eçé kissú maincé añárar bahana diyóre thiañ foicá loi héndilla iye gorér. Onorá añáráre dokument yiáno do, yiánot añára bisar gorí zaiyum, fura sáñt di zaiyum onorár. Hítara onorá bisar saiyó de yíanor modé onoráttu thiañ foicá loiyé, onoráre zai zulum goijjé, yíanor modé onorá bisar saiyó de yíanolla bóli onoráre zodi tará honókkan gorédde óile, yíanor sikiuriti añára diyum incáallah. Onoráre kissú gorí nofaribó. Onoráttu zodi honókiye zodi héndilla thiañ foicá loiyé de óile, thiañ foicá loiyóre onoráre, onorá duk dóma gorí deili 500 thiañ, 200 thiañ ham goríyore olfo ei bazar sázar háibolla thiañ zoma goijjé de héndilla thiañ bicí hári loiyé de asé Bangladecór kemfor modé. Héndilla thiañ añárar fuainde loiyé de óile onorá bisar dibolla aái faribá, aññí bisar yían fulli ful goijjúm. Onorár thiañ foicá yó gunári diyum. Hone loiyé de yían amne samne hoó fori kiyólla bisar hoódde yíanor modé. Acámi forgiyadi din zonottú ekarar gorá foré de. Acámiye ki goijjé de forgiyadittú ekarar gorá foré de, añáre ibáye eilla zulum goijjé. Tóile acámire de asé yían loi gobá forman loi attú attá loiyóre yían íbare de asé kanun motin sáza incáallah añára diyum. Onorá yíanor modé na umaid nóiyore, mayus nóiyore, onorá no dhoraiyore. Añárar fuainde loiyé de ziín asé, éçe hodin añárar bahana dóri, eddin añárar fuaindor fúañti duñri, tarfor din zena cúru, soluwar sur gorér, uán sur gorér. Híin ekkán dokument loiyore aiyó, directly añárar fuainde héndilla loiyé de óile, yían loiyore dokument loi aiyó. Yían añára fulli ful ekcon loi diyum. Añára bisar gorí diyum. Onorá aái faribá, añára onorá intu zai baade bisaror fore onorár sikiuriti kiliyar gorí diyum incáallah. Onoráre nuksan gorí no faribó. Onorá añáre elzam uán no diba honóddin. Añárar fuaindóre añára thiañ loito hoiyí, sañda goitto hoiyí, dhahati goitto hoiyí, elzam yían no diba. Héndilla loiyé de óile attú attá loiyóre onorá añár hañsé aiyó, yían aññí ful bisar gorí zaiyum. Héndilla zodi onoráttu kemfor modé héndilla thiañ foicá hári loi, mari dóri thiañ foicá loi héndilla goijjé de óile, onorá bisarot aiyó, aññí bisar yían gorí zaiyum incáallah. Yíanor modé onoráttu dhora no foribó. Zodi íte zena goijjé de óile zenar bisaró goijjúm, íte zodi thiañ foicá sulaiye de óile yíanor bisaró goijjúm, soluwa sur goijjé de íinor bisaró goijjúm. Onorá aiyó mojlisor modé házir ó, mojlisor modé házir óile onorár zanor sikiuriti, aññí fura koumor muúntu yían elan hísabe hoóidde. Onorár zanor sikiuriti, zará onoráttu thiañ loiyé, ítara bisarot uiththé de yíanolla onorár zan hóti gorí no faribán. Sikiuriti diyum incáallah. Onorá bisar sóiya eilla loiyé de óite óile onorá bisar sai faribá, yíanor modé aññí ful ekmot así, onorár sáñte así, zará zulum háiyo Bangladecór rifuji kemfor modé. Assalamu alaikum wa rahmatullah.